Y por último, en esta serie de testimonios vinculados a la producción de la nuez pecan en la provincia de Santa Fe, esta verdadera sorpresa y fenómeno que se está viviendo, escuchamos al asesor privado Nicolás Huespe, quien hace referencia, y presten atención ya sí, a datos estadísticos, a ventajas y condiciones de esta producción y este cultivo, y fundamentalmente también al contexto nacional e internacional relativo al crecimiento y la expansión del cultivo de la nuez pecan. Bueno, yo empecé a formarme, fui un bicho raro por así decirlo, empecé a formarme en el cultivo en 2013, por ahí no había mucha información. Había un proyecto del INTA ProPecan que lo traían desde afuera, con mucha información que habían rescatado de países muy productivos como en Estados Unidos, donde hay mucho desarrollo del pecan. Lo intentaron bajar un poco a nuestra realidad y desde ahí iniciamos un poco la parte de formación. En el último tiempo, recientemente, en los últimos 5 años, hubo un gran desarrollo, sobre todo en la provincia, un poco influenciado por algo de publicidad, por algo de difusión y verdaderamente por el análisis de números y diversificación que le puede generar a un emprendimiento agrícola. Entonces, acompañado con esta estabilidad de valores internacional que tiene el cultivo de pecan al ser un fruto seco, y con la facilidad de comercialización que tiene, muchos productores empezaron a ver que era una opción rentable para diversificar sus producciones de ese momento, o que era una opción de inversión pensando a futuro, como nos pasa con muchos productores que hoy están acá, pensando en una jubilación a futuro interesante, ¿no? Nosotros en Argentina tenemos de todo. Hay una zona en Corrientes donde son capitales extranjeros y han hecho unas 800 hectáreas. Tenemos también en la región de Catamarca una empresa muy grande que es Carter Pecan, que es la número 1 a nivel mundial en exportación de pecan, que también hizo una inversión muy grande ahí. Y después tenemos, sobre todo en nuestra región, productores pequeños que están buscando esta rentabilidad que comentábamos. También hay empresas, la más grande en Santa Fe, acá en el norte, tiene un proyecto muy grande de pecan, ya lo inició, está desarrollándose, y ellos fueron por la diversificación y buscar una alternativa rentable a lo que eran los márgenes agrícolas normales, digamos. La principal ventaja que tiene Argentina, y por lo que hoy muchos empresarios mundiales están mirando a Argentina para el tema de producción de pecan, es la calidad de agua. El pecan demanda muchísima cantidad de agua y en el mundo en general está limitado por esa calidad, digamos. Nosotros tenemos zonas con muy buenos, por ejemplo el acuífero Guaraní y en esta zona el acuífero de Arenas Pehuelches, que tiene una calidad excepcional en comparación con muchas regiones del resto del mundo que quieren seguir implantando. De hecho, en México justo tienen la principal limitante de agua, quieren seguir implantando y no tienen sitios, y muchas producciones que le habían puesto en sectores un poco comprometidos ya están fracasando. Entonces, por ahí se mira a Argentina y a Sudáfrica como los principales lugares a incrementar su área productiva de pecan. Yo diría que hay dos principales competidores que por ahí manejan el mercado, que uno es China, pero principalmente importa todo por la cantidad de demanda que tiene, y otro es Estados Unidos, que es quien es el mayor productor, junto con México están ahí, pero es quien tiene una pata comercial muy grande y quien comercializa muchos tipos de nueces a distintas partes del mundo. Normalmente los frutos secos tienen un plus en comparación con otros cultivos intensivos, que es que tiene una post cosecha larga. Si uno hace un buen manejo y un buen acondicionamiento, entonces eso te da un margen de venta bastante amplio. Con lo cual el nivel de precios a través del año suele ser estable, porque no hay variaciones, digamos. Uno puede almacenarlo e ir vendiéndolo, entonces el nivel de precio en el año es bastante estable, y eso es un plus. Sumado a ello es muy rentable el cultivo, con lo cual hay muchas empresas que hoy en día están en Argentina encargándose de la parte de exportación, con lo cual tienen un mercado que ya está establecido, con precios establecidos, y que suele ser bastante transparente, y es muy sencillo para un productor común que tiene 2 o 3 hectáreas, inclusive algo pequeño,
mandarlo a exportar por medio de ellos, digamos.